Tikilluaritsi Aningaasanik aqutseriaaseq, uanga Tupaarnamik ateqarpunga. Ullumi oqaluuserissavarput qanoq pingaartiginersoq tarnikkut peqqissuseq eqqarsaatiginissaa. Aningaasatigut aqutsinermut assut atassuteqarami. Taamaattumik eqqaamasassat eqaarsaartarnissaq, imertorluartarnissaq, nerisassat peqqinnartut nerisarnissaat. Tamakku prioriterissavatit, inuuneq timit tarnerlu ajunngitsumik pigukkit aamma aningaasanik aqutsineq pingaartissinnaalissavatit. Ukioq kingulleq Canadamut nuukkama eqqarsarpunga ingerlalluassallunga ingerlaannaq. Ingerlaannaq pilluassallunga, ilami Danmarkimi ukiut qulit najugaqarnikuugama ilimagigaluarpara kulturikkut allannguuteqarpallaarnavianngitsoq. Kisianni kukkuvunga. Sivisuumik kiserliorpunga nikallorujussuarlungalu. Ullut tamaasa nuannaassaqarnanga. Aalipaninnguakka uigalu taamak asanartigisut. Maanilu fast foodinik ulikkaarluni malugaara sapaatip akunnerilu qassissaaneriartortarluta iganeq nukissaqartinnginnakku. Kingunerivaalu aningaasarpassuit atorneqarput. Budget aamma soqutigiunnaarlugu 10 kilomik puallarpunga. Qujanartumik arriitsumik ullut tamaasa aaqqikkiartorpunga. Nerisassat peqqinnartut nerisalerpakka. Fast food unitsipajaarparput aamma budgetsilioqqittalerluta. Arriitsumillu sanigoriartorpunga. Ullaat tamaasa yogartarpunga pisuttuartarlungaluunniit. Mediterertalerusuppunga aamma nalunnginnakku iluaqutaassasoq. Iluaallak. Tunumut qiviassaguma takusinnaavara ondcirkelimiittugut taamani. Neriuppunga taanna eqqarsaatigiumaarissi imminut paaralusi. Ilinniartitsisukora imatut aperisarnikuuaatigut: Who is the most important person in your life? Tassa kina inuuninni pingaarnerpaava? Tamatta imatut akisarnikuuvugut: meeqqagut, angajoqqaagut, aappagut, kammalaatit. Taava no, you are the most important person in your life. Illit pingaarnerpaajuvutit. Soorlu timmisartumi taakku iltmaskit. Illit siulliullutit ikkussavat, taava meeqqatit imaluunniit ilagisatit ikiussavatit. Illit imminut paarissaatit. Uanga imminut iveratallakkama takuara aamma anaanaalluarunnaartunga. Maannakkut peqqittumik inuulerama malugaara nukissaqarnerulerlunga anaanaalluarsinnaaleqqillungalu. Ajunngikkisi, marlunngorpat takuss. Bye.